juangc jienv mangc deix Ging-Sou se yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, deix jiem mbuo duqv juangc jienv ceng liuz Tin-Hungh, zorqv mbuo nyei hnyouv nzieqc nzingx hietv jienv liuz mbuo juangc jienv hoqc deix Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Yiem naaiv mbuo mangc gaax. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac se nzaangc yie hnamv daaih hlo ndongc naaiv gaux bun meih mbuo fai? Se gorngv mbuo mangc duqv buatc zien nyei naaiv, hnamv daaih se haih tengx duqv mbuo oc. Yiem naaiv douc Ging-Sou se yiem naaiv ih hnoi mbuo mangc taux da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv, fiev da'yietv zeiv fienx bun taux mbuo nyei jiu-baang, bun taux se maiv lengc jeiv, se maiv lengc jeiv bun taux haaix dauh, bun taux norm-norm jiu-baang fai laanh laanh mienh. Naaiv douc Ging-Sou se Yo^han ganh fiev benx da'yietv zeiv fienx bun taux, maiv zeiz lengc jeiv nyei fienx aqv, bun taux norm-norm jiu-baang, bun taux laanh laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor deix wuov. Bun ninh mbuo, bun Yo^han gorngv, ninh fiev nyei fienx se bun taux mbuo sienx Yesu nyei zuangx mienh, maiv gunv lunx fai gox, dauh dauh oix zuqc jangx taux Tin-Hungh. Yo^han hnamv naaiv deix mienh. Yo^han se za'gengh hnamv haic bun Tin-Hungh mienh. Ninh cingx fiev fienx kuinx taux mbuo, bun taux mbuo yietc zungv, oix tengx ninh mbuo gauh henv, tengx mbuo sienx Tin-Hungh mienh dauh dauh zuqc sienx henv yaac souv wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Aeqv, ninh cingx bun mv douc Ging-Sou, Yo^han cingx fiev daaih kuinx taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, maiv gunv mbuo yiem naaiv fai yiem norm dorngx, mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo hnyouv, Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo nyungc. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv, naaiv se ninh gorngv, ninh heuc ninh nyei fu'jueiv fai ninh zoux fu'jueiv nyei mienh oc, weic hnamv ninh wuov deix, weic hnamv Tin-Hungh wuov deix nyei mienh, bun wuov deix nyei mienh. Hnangv naaic ninh za'gengh benx ninh ganh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh, Yo^han yaac benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo yaac yietc zungv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Naaiv zeiv fienx naaiv kuinx taux mbuo dauh dauh mienh. Mbuo dauh mienh se yietc zungv se maiv dunh yunh. Tin-Hungh ninh gorngv mbuo dauh baamh mienh se maiv dunh yunh, se yietc zungv yiem zuiz daaih. Mbuo dauh dauh mienh mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaic mbuo baaix nzung, diuh diuh nzung haiz gorngv taux nyiemc zuiz, nyiemc zuiz, nyiemc zuiz. Nor mv baac mbuo mangc gaax mv douc Ging-Sou ninh gorngv taux hnangv nor oc. Mbuo mangc gaax ih hnoi ninh gorngv taux nyungc. Ih hnoi Ging-Sou hoc dauh ninh gorngv taux mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Ih hnoi Ging-Sou hoc dauh ninh gorngv taux mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Janx waac ninh gorngv, we confess our sin. Se mbuo jangx taux gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, se mbuo yietc zungv nyiemc bun Tin-Hungh weic zuqc mbuo mv dunh yunh aqv. Tin-Hungh dongh dunh yunh wuov dauh, mbuo nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mangc gaax ninh gorngv mbuo, yiem naaiv da'yietv joux waac ninh gorngv taux Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Zoux jienv mbuo doqc Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, da'nyeic joux waac gorngv taux nyungc, njaaux meih nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'betv yiemc, taux da'faam joux waac, maiv cing-nzengc oix zuqc simv nqoi. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'cietv zaang da'yietv yiemc, taux setv mueiz waac. Mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou nyei waac mangc gaax Tin-Hungh nor dorh mbuo yiem ih hnoi, yiem kang mangc ih hnoi ninh mbuo ziangx oc. Mbuo maiv haih mingh ga'lauh fai ga'ndaauv, se gorngv nyei Ging-Sou waac ziangx nor mbuo dorh mbuo nziouv deix fai zaih deix tov Tin-Hungh dorh oc. Liuz hnangv naaiv mbuo buatc taux zeiz nyei fai? Mbuo buatc taux hinc nyei bun mbuo. Yiem naaiv weic zuqc yie se benx mienh hngongx mienh, douc Tin-Hungh nyei waac oix zoux bun yie ganh bieqc hnyouv nyei. Se gorngv yie bieqc hnyouv nor, yie hnamv daaih maiv bieqc hnyouv fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv taux da'yietv joux waac zeiz nyei oc, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc naaiv gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz, caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic fioux mbuo cing-nzengc daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv mbuo dauh dauh zeiz nyei fai? Mbuo dauh dauh naaiv mbuo baamh mienh mv dunh yunh aqv. Mbuo dauh dauh baamh mienh naaiv mbuo mv cing-nzengc aqv. Aeqv, mbuo cingx zuqc bangc Tin-Hungh. Bangc Tin-Hungh fioux, bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh korv-lienh mbuo bun ninh ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen. Njiec baamh gen daaih weic mbuo, ninh zuqc daic ding ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh, mbuo dauh zuiz-mienh, mbuo cingx zuqc nyiemc, zeiz nyei fai? Mbuo nyiemc hnangv haaix nor? Da'yietv zuqc mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh hnangv nor. Dongh wuov mbuo mouz dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, mbuo dingc hnyouv Tin-Hungh ginv meih daaih benx Tin-Hungh fu'jueiv aqv. Wuov norm hnoi wuov, wuov norm hnoi nor ziangh hoc gorngv, o, yie mbuo dingc hnyouv sienx Tin-Hungh aqv oc. Mienh muoz doic camv nyei daaih taux mbuo biauv zoux baac leiz-baaix nyei ziangh hoc, dongh meih mbuo hmuangv doic fai meih caux meih auv fai mbuo ganh yietc dauh fai cingx mbuo gueic taux ndau norm ziangh hoc, mbuo ganh jiez gorn mbuo zungv gaengh haih nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh bun ganh dauh daaih cuotv ga'nyiec daaih yiem taux mbuo ga'hlen fatv nyei gorngv donx nyei zueiz yie zuiz goiv jienv mingh, mbuo gan jienv nyei mingh dongh norm hnoi, norm hnoi norm ziangh hoc aqv. Mbuo nyiemc mbuo yietc zungv nyei zuiz bun Tin-Hungh. Dongh norm ziangh hoc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Dongh norm hnoi mbuo zipv Tin-Hungh norm hnoi, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Daaih mbuo yiem norm hnoi mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, daaih gan wuonv Tin-Hungh. Gan wuonv Tin-Hungh ziangh hoc ninh gorngv nyungc, ninh cingx gorngv mbuo, mbuo cingx gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Dongh norm hnoi naaic mbuo zipv Tin-Hungh naaic mbuo nyiemc nyei. Yiem naaic daaih nyei ziangh hoc mbuo hiuv Tin-Hungh camv jienv, camv jienv, camv jienv, camv jienv mingh lorqc. Mv baac yietc hnoi mbuo zoux dorngc mbuo nyei auv, zoux dorngc mbuo nyei nqox, zoux dorngc mbuo fu'jueiv, zoux dorngc jiu-baang mienh muoz-doic, mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei, mbuo ganh zoux auv zoux nqox nyei zuiz, mbuo ziouc benx cing-nzengc daaih nyei fai? Dongh naaic Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv, Yie ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux meih mbuo yietc zungv zoux waaic nyei sic oix fioux benx cing-nzengc daaih. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dauh mv deix ih hnoi mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo cing-nzengc dongh haaix? Dongh wuov norm hnoi mbuo bieqc wuom gu'nyuoz mbuo sung jienv buoz gorngv, Ih hnoi yie yietc liuz yietc seix gan jienv Tin-Hungh mingh. Yie maiv huin nqaang zuqc yaac yie dingc hnyouv gan meih. Yie dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx meih jiex wuom nyei leiz norm ziangh hoc wuov, dongh norm ziangh hoc Tin-Hungh fioux meih benx cing-nzengc. Wuom nzaaux meih nyei sin benx cing-nzengc. Tin-Hungh caax meih nyei hnyouv lingh wuonh duqv cing-nzengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh dorh mbuo yiem horpc Tin-Hungh nza'hmien oc. Jiex mingh zeiz nyei fai? Mbuo mangc taux, mingh taux, aengx taux ei joux waac ninh gorngv taux hnyouv, ninh gorngv taux, Yie oix dorng jienv Ziouv, nyiemc yie nyei, nyiemc yie zoux dorngc nyei sic. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 32 zaang, da'hmz yiemc. Da'hmz yiemc mbuo buatc taux maaih hnyouv, maaih taux buo joux waac yiem naaiv bun taux meih caux yie. Yie ziouc nyiemc yie nyei zuiz bun meih, bun meih aqv. Yie maiv bingx yie zoux dorngc nyei sic. Faam joux waac, yie gorngv yie oix dorng jienv Ziouv, nyiemc yie zoux dorngc nyei sic. Meih ziouc guangc nqoi yie zoux dorngc nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv taux, mbuo za'gengh yiem haaix nyei baac yietc hnoi naaiv mbuo zoux nyei gong fai mbuo gorngv nyei waac fai zoux nyei sic fai yiem mba'hnoi cuotv daaih taux mba'hnoi muonv naaic, gengh mbuo gorngv zuqc nyei jauv naaic, yie hnamv daaih mbuo gorngv dorngc nyei gauh camv jiex 50%. Mbuo gorngv zuqc nyei hnamv daaih gauh zuqc jiex 50%. Mv baac nyungc-nyungc mbuo zoux nyei zungv mbuo mv zeiz nyei, mbuo hnamv duqv zuqc gorngv fungc lorqc. Mv baac mbuo gorngv nyei ziangh hoc, maaih gorngv siepv deix, maaih gorngv donx deix, maaih gorngv jiex ndaangc deix, maaih gorngv maiv taux yietc deix. Mv baac mv douh Ging-Sou nuqv jienv bun mbuo gorngv, yie ziouc nyiemc yie nyei zuiz bun meih. Se mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv mbuo nyiemc bun Tin-Hungh, nyiemc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz zeiz nyei fai? Ninh gorngv, yie maiv bingx yie zoux dorngc nyei sic. Mbuo za'gengh zien nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux nyei jauv mbuo hnamv zuqc nyei, mv baac mbuo tov Tin-Hungh maaih zaah nyei hnyouv mangc gaax. Dongh yie gorngv nyei waac zoux nyei sic haaix nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh fai, ziqc zuiz hmuangv doic fai, ziqc zuiz jiu-baang doic fai, tov Tin-Hungh ganh zaah mangc mbuo zoux dorngc nyei sic. Yie ziouc gorngv, yie oix dorng jienv Ziouv, oix mbuo dorng jienv Ziouv zuqc fai? Haaix zanc mbuo jiez gorn mbuo gorngv bun mienh. Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo bieqc gen gu'nyuoz mbuo nyei sekv ziec nyei caux mbuo Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Dongh norm ziangh hoc mbuo cingx mborqv gueic taux ndau mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aac, yiem yie cuotv seix daaih taux ih zanc, yie zoux haaix nyungc yietc zungv nyei dorngc meih Ziouv Tin-Hungh. Dongh norm hnoi nor ziangh hoc tov Tin-Hungh zungv mbuo tov meih nzaaux nzengc zorqv nyei zuiz cuotv mingh, bun yie zoux horpc yiem meih. Bun yie zoux horpc yiem meih liuz, bun yie maaih cong-mengh, maaih qaqv taan Ziouv nyei waac, maaih qaqv doqc Ging-Sou, maaih qaqv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Nor mbuo zuqc longc norm ziangh hoc caux mbuo Tin-Hungh gorngv waac. Mv baac mbuo camv gorngv, maiv zorqv norm ziangh hoc cuotv aqv, maiv zorqv norm ziangh hoc cuotv aqv, zorqv mv cuotv lengh nyei ziangh hoc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo yiem ndien jienv วันที่ 6 diex gorn bun mbuo fellowship jiu-baang. Daaih mbuo dingc ziangx daaih yiem naaiv Sunday fai leiz-baaix hnoi, lungh ndorm zanc 8 โมง taux 10 โมง zanc yie haiz mbuo za'gengh buatc mv dongh mbuo jorm hnyouv bieqc naaic lungh ndorm zanc. Baeqc ngongh taux sipv ngongh ndorm daaih buatc mbuo bieqc naaiv nzungh daaih, caux jienv hoqc Ging-Sou, caux jienv daux gaux gorngv mbuo hmuangv doic, gorngv mbuo nziaauc doic nyei baeqc daaih dapv zunv liuz, meih mbuo yiem nzungh mingh juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh daaih nyei fai? Mbuo zorqv duqv norm ziangh hoc mv baac Tin-Hungh dingc norm ziangh hoc daaih bun meih caux yie caux Tin-Hungh gorngv waac. Se gorngv mbuo jangx jienv oc, gorngv mbuo mouz dauh mienh haiz oix qiemx zuqc daux gaux nyei, oix zorqv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nor, jangx jienv norm-norm leiz-baaix hnoi, baeqc ngongh lungh ndorm nziouv taux sipv ngongh hnangv, yie mbuo maaih hoqc doqc Ging-Sou, yie mbuo maaih tengx mbuo daux gaux. Hnangv naaiv buatc taux mv douc gengh buatc mbuo dauh dauh mienh jangx jienv bieqc daaih hoqc taux mienh jauv. Hnangv naaiv Tin-Hungh gorngv mbuo dorng jienv Ziouv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh gorngv, meih ziouc guangc yie, guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Ih hnoi yie mv haih tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv haih tengx guangc nyei zuiz. Mv baac maaih nduqc dauh Tin-Hungh haih guangc nyei zuiz, haih zoux horpc duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo borqv jienv mingh taux, yiem naaiv ninh gorngv taux, mbuo gorngv taux nyungc, yiem naaiv gorngv laanh tengx laanh daux gaux. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv joux waac hingv jienv haic mbuo oc. Laanh tengx laanh daux gaux. Yiem Yaagorpc Sou da'5 zaang 16 yiemc. Da'5 zaang 16 yiemc gorngv nyungc, hnangv naaic meih mbuo laanh, laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Mbuo oix nyei fai? Orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo se gorngv maaih baengc nor, mbuo gengh daux gaux orqc, buatc mbuo baengc za'gengh longx. Yie jangx taux naaiv joux waac gorngv laanh tengx laanh daux gaux. Yie jangx zuqc leiz-baaix faam muonz, yie mbuo yietc liuz zuqc bangc Tin-Hungh. Yie mbuo i hnoi yietc liuz zuqc bangc Tin-Hungh yaac bangc mbuo jiu-baang doic. Weic zuqc yie mbuo dorn Wednesday taux muoz, janx ninh weic zuqc ninh hmien naaiv omx daaih maiv haih nor zoux. Janx buatc cuotv gorngv naaiv jaang naaiv, mbaeqc ga'naaiv zaeqv jienv, ninh ziangx maiv haih mingh, maiv haih zoux bun ninh, ninh nqorngv omx. Mingh taux ziangh hoc yietc liuz maiv haiz ninh zuqc nzauh. Mv baac zuqc nzuonx taux ndaamv-jauv ninh gorngv, Maah, tengx mbuo daux gaux aqv dangh. Daaih yie nzuonx taux biauv ziangh hoc yie tov mingh haiz ninh, meih haiz hnangv nor, haiz jiez gorn hnyouv mun, jiez gorn hnyouv mun, nyiemv, daaih tengx daux gaux. Aav dangh nyei ziangh hoc yie jiez gorn jiex zuqc nyei ziangh hoc, ziouc za'gengh heuc jiu-baang mienh muoz-doic dingh jienv daux gaux. 7 mong jiez gorn janx paaix ninh. Liuz dangh 8 mong ziangh hoc doctor tov daaih gorngv, ninh mbuo haaix nyungc yie mbuo zoux ziangx nzengc mi'aqv, successful, everything done. Da'nyeic ndorm tov ninh gorngv ninh laengz zingh aa die maa mbuo daux gaux liuz ninh nyei jaang fong, ninh kuh yiem ninh bueix njormh. Friday, 4 mong yie mbuo dorn taux biauv. Naaiv mbuo nyungc-nyungc mbuo za'gengh zuqc bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux nyei gong mbuo gengh peix-fuqv aqv. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Aeqv, Tin-Hungh funx naaiv deix benx daux gaux nyei waac za'gengh maaih qaqv, oix nyanc lingh. Aeqv, Tin-Hungh funx gorngv naaiv benx kuv mienh. Se gorngv meih hiuv duqv gorngv, o, yie guai haic kungx daux gaux weic ganh hnangv, yie maiv daux gaux weic ganh dauh, mienh muoz-doic mv duqv jangx taux. Tov meih mbuo zorqv joux Ging-Sou nyei waac dapv jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ndorm muonz meih zuqc daux gaux weic yie, ndorm muonz yie zuqc daux gaux weic meih. Mbuo daux gaux weic gormx lungh ndiev mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Aengx daux gaux weic gormx lungh ndiev dongh mbuo gengh sienx Tin-Hungh deix dorh nzengc nzuonx daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv meih mbuo haaix dauh maaih baengc yaac mbuo daux gaux liuz baengc oix zuqc longx. Bun taux mbuo dauh dauh mienh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bangc Tin-Hungh hnangv, mv dungx bangc mbuo ganh. Bangc mbuo ganh gengh tiux mbuo ganh maiv haih mingh maiv duqv, mienh muoz-doic mangc mingh maiv duqv. Hnangv dongh Ging-Sou gorngv nor, mienh muoz-doic tov meih mbuo, se gorngv mbuo jangx duqv mbuo zorqv douc Ging-Sou qiemx qiemx laanh daux gaux liuz, meih mbuo ganh i hnangv maiv daux gaux weic yie, mv baac mbuo daux gaux weic duqv mbuo ganh nyei. Tov Tin-Hungh dorh mbuo orqc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Borqv jienv mingh taux da'nyeic joux waac. Da'nyeic joux waac ninh gorngv taux hnyouv, da'nyeic joux waac ninh gorngv heuc mbuo nyiemc liuz zuiz aqv, orqc, mbuo maaih qaqv aqv, maaih qaqv yaac lingh haic aqv. Naaiv da'nyeic joux waac ninh gorngv taux nzaaux meih nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Oix zuqc mingh nitv jienv, zuqc mingh nitv jienv. Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic aac, maaih i joux waac bun mbuo jangx taux gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo zoux zuiz-mienh aah! Liuz mbuo zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei buoz. Liuz mbuo maaih i diuc hnyouv nyei mienh aah, liuz mbuo zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Zeiz nyei fai? Mbuo nyei buoz naaiv Tin-Hungh gorngv nyei eix leiz hnangv. Mbuo mv horpc zoux nyei dorngx mbuo mv haih zoux. Mbuo mv horpc muoqv nyei dorngx mbuo mv haih muoqv. I diuc hnyouv nyei mienh aah, ninh se bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh caux maaih mienh jangx taux gorngv Tin-Hungh maaih henv nyei jangx, zuqc maaih ganh nyungc zong-zei gauh henv fai? Mbuo lorz ganh nyungc zong-zei mingh muoz-doic coqv mbuo zuqc gorngv heuc mbuo nzaaux nzengc mbuo hnyouv, mv duqv jangx taux ganh nyungc zong-zei. I diuc hnyouv mienh heuc mv duqv jangx taux ganh nyungc zong-zei, jangx taux Ziouv Yesu nduqc dauh, jangx taux Tin-Hungh nduqc dauh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, jangx naaiv i buo dauh benx yietc dauh njoux mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc. Mbuo jangx taux dongh naaiv tengx duqv mbuo. Cuotv liuz deix buo dauh mv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo jangx jienv oc, heuc mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei buoz, nzaaux mbuo i diuc hnyouv zuqc benx cing-nzengc, daaih nitv jienv Tin-Hungh, daaih nitv jienv Tin-Hungh. Zeiz nyei, se gorngv mbuo nyiemc nzengc mbuo nyei doqc yietc zei Ging-Sou yietc zei camv, doqc Ging-Sou yietc zei camv, daux gaux yietc zei camv, baamh gen nyei jauv mbuo leih go, leih go, leih go, leih go, leih go jienv mingh. Tin-Hungh nyei jauv fatv jienv fatv jienv mingh, jiu-baang zoux leiz-baaix haaix dauh bingx mbuo mv bueix. Se gorngv mbuo mv nzaaux mbuo nyei buoz cing-nzengc, mv nzaaux mbuo hnyouv cing-nzengc naaic, jiu-baang gu'nyuoz zoux duqv ndongc haaix lo, zoux ndongc haaix nauc nyei mbuo yaac maiv hiuv. Jiu-baang gu'nyuoz baav gaax gorngv taux njang hnoi yie mbuo maaih zoux nyungc zoux nyungc zoux leiz-baaix yiem haaix yaac mbuo yaac maiv haiz. Zuiz Saadaan cuotv jienv mbuo norm kuotv, mbuo muangx maiv haiz. Mienh muoz-doic aac, tov mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei buoz, nzaaux nzengc mbuo hnyouv cing-nzengc daaih, aengx daaih nitv Tin-Hungh naaic. Mienh mbuo gorngv baac benx hnyouv ziangx zuqc gorngv, norm dorngx mbuo zuqc zoux, norm dorngx mbuo zuqc zoux. Mbuo maaih nyinh maaih yuic, norm dorngx tengx mbuo benx mv gaux nyanc, norm dorngx tengx benx mv gaux nyanc ganh jangx taux. Se gorngv maiv mbuo mv daaih nitv fatv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv ei naaiv baamh gen mingh nor, o, yie daaih gorngv taux yie hnyangx maaih 52 norm leiz-baaix. Mv baac maaih tin maaih deix daaih duqv i norm hnangv maaih 50 norm mbuo zungv taux leiz-baaix dorngx. Mbuo dongh hnangv gaax, yie naaiv hnoi nitv Tin-Hungh, yie naaiv hnoi nitv Tin-Hungh. Mbuo zuqc fioux mbuo hnyouv cing, fioux mbuo buoz cing-nzengc, hnyouv cing-nzengc daaih. 52 norm leiz-baaix mbuo zengc deix i norm daaih, deix 50 norm mbuo norm leiz-baaix mbuo zuqc yiem mbuo singx dinc gu'nyuoz. Mbuo daaih nitv Tin-Hungh. Mv zeiz daaih nitv fu-zinh oc, daaih nitv Tin-Hungh hnangv. Ok, mbuo dingc mbuo, mbuo zaangc mbuo. Yiem naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo dauh dauh mbuo bungx mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo hnyouv cing-nzengc daaih nitv Tin-Hungh. Jiex mingh zeiz nyei fai? Maaih taux kang gorngv taux nitv Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh fatv se longx haic. O, nitv Tin-Hungh fatv se longx haic. Singx Nzung Sou 113 zaang 28 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac yie nor, yie yiem nitv Tin-Hungh fatv se longx haic. Yie bun Ziouv Tin-Hungh zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx, weic bun yie zunh gorngv ninh zoux nyei yietc zungv sic. Mienh muoz-doic aac, jangx kungx gorngv mbuo gorngv taux daaih nitv Tin-Hungh fatv hnangv. Mv baac ninh gorngv daaih nitv Tin-Hungh fatv se longx haic. Za'gengh longx haic, muoz-doic aac. Se gorngv mbuo lungh muonz yaac daux gaux, lungh muonz mbuo yaac doqc Ging-Sou, lungh muonz mbuo yaac zorqv leiz jeiv baaux nzung, lorz mbuo nitv Tin-Hungh fatv longx haic nyungc nor, mbuo bueix njormh mbuo yaac mv zuqc mbeix mbeix haeqv mbuo. Mbuo yaac mv zuqc hnamv haaix ndau mbuo ziangh muonz bueix mv njormh. Mbuo zuqc ninh za'gengh longx haic bun meih caux yie, mienh muoz-doic aac. Dongh mv joux waac naaiv ninh gorngv nitv Tin-Hungh fatv se longx haic, mienh muoz-doic aac. Yie mbuo nyei haaix zanc yaac zeiz nyei. Yie ganh nyei maengc naaiv, yiem zinh ndaangc yie mv hiuv Tin-Hungh nor, haaix nyungc yaac zoux jienv hnamv jienv mingh, dorngc jienv mingh. Mv baac yiem Tin-Hungh goiv hnyouv yiem 1992 ndaangc maengx zanc nyei, yaac dorh nzung yiem leiz-baaix nyei, yaac mingh zoux leiz-baaix nyei. Mv baac yie cuotv leiz-baaix dorngh mingh nor mv maaih Tin-Hungh aqv. Cuotv ninh dorh baac nzung cuotv singx dinc mingh nor mv maaih Tin-Hungh aqv. Caux jienv doic zoux nyungc zoux nyungc aqv. Mv baac yiem 1992 daaih douc, yiem biauv yaac maaih Tin-Hungh, mingh taux leiz-baaix dorngh maaih Tin-Hungh. Cuotv ga'nyiec yaac maaih Tin-Hungh, horpc zuqc nyanc nyei dorngx mbuo nyanc, mv horpc zuqc nyanc nyei dorngx mbuo mv zuqc nyanc aqv. Weic zuqc hoqc Ging-Sou mingh, Ging-Sou hoqc dorngh, Ging-Sou hoqc dorngh nzuonx daaih zoux hlo wuov, zoux hlo wuov, camv jienv camv jienv mingh guangc, camv jienv zorqv mbuo deix jauv guangc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh corc mbuo cuotv ndutv nzengc mi'aqv. Hnangv gorngv mbuo mbuo norm mv gaengh doqc Ging-Sou ziangh hoc, mingh zoux gong daaih zorqv domh dauh qam jienv la'kuotv, ga'porqv mun njunh njunh nyei, maiv haih zoux yietc nyungc. M'sieqv dorn zoux ziangh hnaangx mbuo zungv maiv haih nyanc qam jienv. Mv baac doqc Ging-Sou camv jienv, camv jienv, camv jienv, camv jienv mingh nor, ih zanc yie mv zuqc qam domh dauh. Tin-Hungh ceix zorqv ga'porqv baengc ziangh ndutv nzengc zungv hiuv. Hnangv naaiv Tin-Hungh dorh mbuo za'gengh, mbuo nitv fatv Tin-Hungh za'gengh longx haic. Hnangv naaiv bun Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei zuqc nyei kuv sic yiem Tin-Hungh nza'hmien, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie naaiv mbuo borqv jienv mangc jienv mingh, mingh gorngv taux, mv zuqc yie mingh gauh siepv deix weic zuqc mbuo ziangh hoc lamh nzengc aqv oc. Yie naaiv gorngv taux ninh yaac muangx haiz ninh mbuo heuc. Singx Nzung Sou 145 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc, yie yiemc Ging-Sou yiem naaiv. Yiem naaiv ninh gorngv, Ziouv yiem nitv fatv dauh dauh heuc jienv jouh nyei mienh, dongh yietc zungv longc hnyouv zimh nyei heuc wuov deix. 19, ninh mbuo ei jienv haih ninh mbuo wuov deix hnyouv oix nyei zoux ziangx, ninh yaac muangx haiz ninh mbuo heuc jienv, tov yaac njoux ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh yiem nitv fatv mbuo za'gengh longx haic. Da'faanh mbuo mv zeiz gorngv yiem nitv yie hnangv Tin-Hungh laengz waac gorngv yiem nitv jienv mbuo dauh dauh. Tin-Hungh yiem nitv jienv mbuo dauh dauh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh fioux benx cing-nzengc daaih. Tin-Hungh yaac oix yiem nitv jienv mbuo dauh dauh, ninh yaac oix njoux mbuo dauh dauh, ninh yaac oix muangx mbuo dauh dauh daux gaux nyei waac. Tin-Hungh oix tengx jienv mbuo mienh dauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo buatc taux se gorngv yietc zungv Tin-Hungh oix bun mbuo, ninh heuc jienv mbuo, heuc jienv ninh, ninh yaac njoux mbuo. Ninh mbuo heuc ninh, ninh yaac muangx haiz mbuo. Naaiv za'gengh longx nyei, Tin-Hungh yietc liuz njoux mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mingh taux da'faam joux waac yiem naaiv gorngv, hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc. Hipv^lu Sou da'10 zaang 22 yiemc. Oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv, mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fiem. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, zanc mbuo mv deix yietc zungv fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh gorngv mbuo za'gengh yaac sienx wuonv aqv. Mbuo hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc liuz aqv. Tin-Hungh gorngv mbuo deix, mbuo mv deix yietc zungv Tin-Hungh gorngv ninh maiv maaih dorngx nqemh yietc dauh aqv. Mv gunv mbuo lunx deix, mv gunv gox deix, mv baac Tin-Hungh gorngv ninh maiv nqemh yietc dauh, maiv nqemh meih mbuo yietc dauh. Weic zuqc meih mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz aqv. Mbuo hnyouv yaac nzaaux benx cing-nzengc liuz aqv. Mbuo mv deix daaih zueiz jienv deix fai yiem biauv nyei fai Tin-Hungh ginv daaih jiex liuz wuom nyei leiz fai Tin-Hungh ginv daaih benx fu'jueiv, Tin-Hungh maiv nqemh yietc dauh. Tin-Hungh nqemh yietc dauh bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv zanc nyei, mingh taux yie naaiv zanc nyei fai? Yie naaiv ninh gorngv taux hnyouv, yie da'faam joux waac ninh gorngv, maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi. Mv zuqc mbuo nyiemc nzengc, yaac zoux bun Tin-Hungh nzengc liuz aqv. Ninh gorngv heuc mbuo maiv cing-nzengc, ninh heuc mbuo zuqc simv nqoi aqv. Yie da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'1 yiemc, mbuo mangc gaax gorngv mbuo, ninh gorngv taux, ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei, zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Mienh muoz-doic aac, bun taux mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv zuiz Saadaan camv haic. Zuiz Saadaan camv haic. Ninh gorngv haaix nyungc zoux bun sin, zoux bun hnyouv maiv cing-nzengc, heuc mbuo za'gengh zuqc simv aqv. Mbuo gengh zuqc simv. Simv liuz nyei ziangh hoc liuz, m'cimv nyei jauv cingx ga'naaiv, mbuo yaac mv zuqc simv yie lorqc, yie yaac maiv zuqc simv mbuo lorqc. Mv baac meih caux yie gamh nziex Tin-Hungh ni? Meih caux yie gamh nziex Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc simv caux hnyouv, zuqc simv daaih zoux horpc Tin-Hungh. Maiv zeiz gorngv meih gamh nziex yie, yie gamh nziex meih, nziex jangx zuqc jiex daaih. 20 lengh hnyangx ziangh hoc, yie mbuo mingh taux, maaih nzunc mbuo mingh taux mienh nyei biauv, maiv zeiz yiem mbuo mv ndam dorngx, zorqv hlo nyei mingh taux wuov ninh mbuo nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx camv nyei, nyei ziangh hoc wuov ninh mbuo yaac maaih deix hitv jienv diuv lo haaix nyanc hnaangx. Yie mbuo bieqc mingh taux ninh mbuo heuc mbuo zueiz njiec naaiv nor, deix norm nqa'haav nqaang maaih dauh nor zueiz jienv, yaac caux mbuo sienx Tin-Hungh mienh hopv diuv. Ninh gorngv ninh mbuo daaih mbuox dauh, wuov mbuo fin-saeng zueiz wuov meih nziex hopv diuv, meih gamh nziex ninh. Yie dau daaih lo gorngv, meih mv zeiz gamh nziex yie lorqc. Yie yaac mv gamh nziex ninh lorqc. Mbuo yietc zungv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv gamh nziex Tin-Hungh nor. Ninh gorngv mbuox yie, meih mbuo fin-saeng zueiz nqa'haav nqaang wuov meih hopv diuv, meih mv gamh nziex ninh. Yie gorngv mbuox dauh, meih mv zuqc gamh nziex yie lorqc. Ninh caux yie mbuo yietc zungv gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv nor naaiv bun cing mbuo, bun cing meih caux yie zoux nyei sic naaic zoux weic Tin-Hungh. Nyanc nyei, hopv nyei, yietc zungv meih caux yie nyanc weic Tin-Hungh. Mbuo ziangh nyei ziangh weic Tin-Hungh, daic weic Tin-Hungh. Yietc zungv hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc gorngv oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux cing, Tin-Hungh benx cing-nzengc taux daauh njoux mbuo dauh. Hnangv naaiv bun cing bun mienh muoz-doic aac, weic hnangv naaiv mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Meih mv zuqc gamh nziex yie, mv zuqc gamh nziex meih, mv baac juangc jienv gamh nziex Tin-Hungh. Aeqv, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv maaih ziex nyungc, meih jiex mingh deix, jiex daaih deix, mv baac mbuo yietc zungv nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yietc zungv benx Tin-Hungh naamh nyouz, laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv naaiv jiex mingh deix nyei fai? Aengx mingh taux mv kang ninh gorngv taux haaix dauh maiv cing-nzengc. O, haaix dauh maiv cing-nzengc, Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc. Ih hnangv zeiz nyei fai? Ih hnangv ninh gorngv, oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac dongh hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh, maiv duqv buatc Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Se bun mbuo jangx taux gorngv, se gorngv mbuo zoux mbuo nyei hnyouv fai meih caux yie, mbuo zungv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo mv zoux cing-nzengc nor, mbuo mv haih buatc Tin-Hungh. Mv haih buatc Tin-Hungh se dongh wuov nqa'haav laai norm hnoi. Mbuo yiem naaiv baamh mienh mbuo oix longc gorngv taux gorngv, dongh wuov mbuo tauv nqa'haav laai gouv qiex wuov, leih norm baamh gen mingh nyei ziangh hoc wuov, dongh Tin-Hungh dorh meih lingh wuonh meih nyei ziangh hoc taux i diuh jauv longc qangx naaic, maaih diuh mingh mbiaauc, maaih diuh faaux tin-dorngh, maaih diuh njiec deic nyuoqc, dongh norm ziangh hoc naaic aqv. Dongh se gorngv mbuo zoux maiv horpc nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaic mbuo nzauh taux norm ziangh hoc. Yie yaac sienx Tin-Hungh nyei, yie yaac zoux mienh naamh nyouz nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv fai Yesu gorngv, yie mv hiuv duqv meih. Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo nzauh taux naaiv mbuo cingx yietc zungv zuqc gamh nziex bun Tin-Hungh. Dongh norm ziangh hoc mbuo meih yaac zuqc simv, yie yaac zuqc simv, simv horpc daaih mbuo puix Tin-Hungh. Mbuo mv daaih yietc zungv nqa'haav laai zutv zutv mbuo oix buatc Tin-Hungh. Mbuo zutv zutv juangc jienv yiem guangc tin-dorngh, juangc jienv ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz, maiv maaih lungh hnoi lungh muonz. Haaix zanc yaac benx lungh hnoi zanc dorngx njang yie ceng Tin-Hungh. Hnangv naaiv tengx jienv mbuo dauh dauh, mbuo zoux yietc zungv nyiemc bun Tin-Hungh. Orqc, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun janx taux gorngv, ih hnoi mbuo mangc taux yiem naaiv, dongh mbuo ih hnoi mbuo gorngv jiex daaih camv nyei, mbuo gorngv jiex daaih camv gorx, mbuo gorngv jienv mingh hnoi mbuo mv duqv gorngv yie gorngv taux haaix nyungc. Gorngv mangc gaax da'yietv joux waac mbuo gorngv taux haaix nyungc. Da'yietv joux waac yie gorngv taux Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Jangx mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang 19 yiemc, maaih i joux waac yiem naaiv. Da'yietv ei, da'nyeic fai, yie zoux dorngc, yie zoux dorngc Ziouv, yie oix dorng jienv Ziouv nyiemc yie zoux dorngc nyei sic. Yiem Singx Nzung Sou 32 zaang da'hmz yiemc. Da'nyeic joux waac, laanh tengx laanh daux gaux. Naaiv bun mbuo doqc ziouc benx da'yietv joux waac, ninh porv mengh yiem deix waac naaiv. Liuz jiex mingh da'nyeic joux waac gorngv taux haaix nyungc? Nzaaux meih nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Jangx mbuo doqc Yaagorpc Sou 4 zaang da'betv yiemc. Liuz maaih buo joux waac borqv jienv naaiv. A, nitv fatv Tin-Hungh se longx haic. B, ninh yaac muangx haiz meih mbuo heuc. C, hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc. Mbuo taux naaiv, liuz jiex mingh zanc nyei fai? Da'faam joux waac, maaih i joux waac, maiv cing-nzengc nyei oix zuqc simv nqoi. A, haaix dauh maiv cing-nzengc, maiv duqv buatc Tin-Hungh zeiz nyei oc. Mbuo jangx taux dongh ih hnoi yie gorngv nyei waac camv nyei mv baac yie nzutv zunv daaih bun mbuo buatc taux ih hnoi yie gorngv nyei waac dongh haaix se dongh naaiv aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex mingh zeiz nyei fai? Liuz mbuo taux setv mueiz waac, setv mueiz waac se dongh naaiv yie gorngv taux. Setv mueiz waac zeiz dongh naaiv gorngv taux hnyouv, gorngv taux ninh gorngv, haaix dauh buang jienv ganh nyei zuiz maiv haih duqv longx. Mv baac haaix dauh nyiemc ganh nyei zuiz, haaix dauh nyiemc ganh zoux dorngc nyei zuiz, aengx duqv guangc nqoi. Ziouv ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Cong-Mengh Waac 28 zaang 13 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie zungv Ging-Sou nyei waac, yie taux nyei waac camv nyei, ndaauv nyei waac, nzutv zunv dongh ih hnoi maaih buo joux waac, mv baac yietc kang jiex yietc kang duqv porv mengh, yietc joux jiex yietc joux nyei waac liuz, ih zanc mv joux waac benx nzutv zunv dongh mv deix Ging-Sou nyei waac, nzutv zunv nyei waac dongh naaiv aqv. Nzutv zunv nyei waac dongh naaiv. Se gorngv haaix dauh buang jienv ganh nyei zuiz, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh ndongc haaix go, mbuo mv daux gaux lorz Tin-Hungh, mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv caux Tin-Hungh gorngv waac, mv baac mbuo hnangv naaiv nor ninh gorngv mbuo buang jienv mbuo ganh. Mbuo mv nyiemc mbuo benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ginv mbuo, korv-lienh mbuo, ginv mbuo daaih, mv baac mbuo mv nyiemc mbuo ganh benx Tin-Hungh fu'jueiv. Naaiv ninh gorngv mbuo ganh buang jienv mbuo ganh nyei zuiz, buang jienv mbuo ganh nyei zuiz, maiv haih duqv longx aqv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc mbuo ganh nyei nor, mbuo za'gengh mbuo mv nyiemc mbuo ganh, zatv mbuo ganh njiec naaic, Tin-Hungh gorngv mbuo maiv duqv longx. Mbuo mingh deix joux waac ninh gorngv taux nyungc, haaix dauh nyiemc ganh zoux dorngc nyei zuiz, aengx guangc nqoi. Aengx guangc nqoi, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz zuqc guangc nqoi. Guangc nqoi Tin-Hungh a'hneiv haic. Mbuo dorngc nyei mbuo hiuv zuqc nyiemc bun Tin-Hungh. Mbuo nyiemc meih zuiz yie, zuiz meih, mbuo zungv nyiemc bun Tin-Hungh liuz aqv. Mbuo yaac guangc nqoi liuz aqv. Hnangv nor, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo. Mbuo mouz dauh naaiv mbuo benx Tin-Hungh fu'jueiv. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo maaih baengh orn, bun mbuo njien-youh, bun mbuo hmuangv doic jaa buangv jienv faaux, bun mbuo gauh maaih hnyouv zoih taanx Ging-Sou nyei waac, maiv zuiz maiv hiuv zaeqv, mbuo hnyouv njien-youh baengh orn fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac ndaauv nyei camv nyei, se gorngv taux Ging-Sou hoc dauh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Oix janx waac ninh gorngv, we confess our sin. Se bun cing mbuo dauh dauh mienh mbuo yietc zungv dongh nyiemc gorngv mbuo mv maaih zuiz. Mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh, zorqv mbuo nyei zuiz hitv jienv bun Tin-Hungh, nzaaux mbuo nyei hnyouv, nzaaux mbuo nyei sin, fioux mbuo lingh wuonh cing-nzengc daaih, caux Tin-Hungh zaah gorngv waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih hnoi Ging-Sou waac zunv nzengc ga'naaiv, gapv hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih beu jienv bun yie mbuo ih hnoi duqv haiz Ging-Sou nyei waac gorngv, yie mbuo dauh dauh mienh gunv gungx gunv lunc yie mbuo zuqc nyiemc yie mbuo zuiz, bun meih Ziouv Tin-Hungh fioux yie mbuo cing-nzengc daaih. Se gorngv yie mbuo nyei buoz cing-nzengc, nzaaux yie mbuo buoz cing-nzengc. Se gorngv yie mbuo maaih i diuc hnyouv nyei mienh, nzaaux yie mbuo hnyouv benx cing-nzengc daaih, bun yie mbuo za'gengh bun Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo hnyouv gu'nyuoz. Meih Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo hnyouv gu'nyuoz naaiv benx Tin-Hungh nyei sengx dinc. Yie mbuo hnyouv gu'nyuoz naaiv maiv horpc zuqc zaangh waaic nyei ga'naaiv, maiv horpc zaangh laih hopv nyei ga'naaiv yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Oix zuqc zaangh meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu caux Singx Lingh buo dauh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, fioux yie mbuo hnyouv benx cing-nzengc daaih bun yie mbuo souv wuonv souv zaqc, dorh jienv yie mbuo gan jienv Ziouv Yesu mingh douc, ndaamv jienv mbuo ziepc nzaangc jaax hungx jienv Ziouv Yesu yietc liuz gan jienv mingh, maiv huin nqaang nzuonx. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh longc deix Ging-Sou nyei waac ceix baengh orn njien-youh bun yie mbuo ih hnoi juangc jienv haiz Ging-Sou nyei waac deix, duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, mienh muoz-doic.